Chicos, estamos en un nuevo video para el canal. Ven, chicos. Y vamos a hacer esta lancha de papel. Muy fácil. Vamos a hacer esto así. Después volteamos para el otro lado. Llevamos para el centro. Esta parte la llevamos para arriba. Esto lo hicimos así y esto también. Esto así para el medio. Volteamos esto. Llevamos para el medio. Para el medio. Así. Nos quedará así. Llevaremos las puntas. Las puntas las llevaremos. Estas puntas llevaremos para el medio. Así. Esto ahí. Aquí en el medio. Ahí hay una abertura. Nosotros las abrimos. Las abrimos y nos quedará así. Volteamos nuestra hoja. Así. Tranquilos. Cuidadito que no se rompa, ¿no? Si no... Lo voy a aplastar muy fuerte y nos quedará así. Chicos, así, esto así, nos quedará así. Después hay una abertura ahí. Hacemos así, como le dije, aplastamos fuerte. Esto es que para que no es eso, para que nos quede esto atrás. Así. Esto. Esperen, chicos, se nos olvidó algo, parece. Algo, chicos, se nos ha olvidado, parece. Chicos. Así, ¿vieron? Algo se nos había olvidado. Nos quedamos así, ¿ya? Después ahí está así. Lo llevamos para el centro estos dos. Después como le dije, hay abertura. Lo abrimos. Volteamos nuestra hoja. Le tiramos para el medio. La abrimos.
y nos quedará ya la lancha. Una vez hacer esto, flotará muy bien en el agua. Flotará muy bien en el agua, chicos. Esta es la original. Así. Y esto es todo, chicos. Estamos en un nuevo este es el video de la semana. Y si le ha gustado, ¡hasta luego! ¡Pip!